Pamiarsa, tigang rahina wusan pamargin puncak odalan Pura Samuan Tiga, Desa Adat Bedulu, tanggal 16 Mei, kalaksanayang masiat sampian. Dresta inucap kamiletin antuk 500 diri parekan miwah permas sane matetujon nyuciang buana agung tur sadagingnyane. Asapuniki kahanan siat sampian ring Pura Samuan Tiga Gianyar. Panyatusan krama saling masiat nganggen sampian. Nanging kawentenan inucap nenten ja pikobet duaning dresta siat sampian. Magenah ring Pura Kahyangan Jagat Samuan Tiga, dresta inucap kamargiang nyabran warsa apisan, tigang rahina wusan puncak odalan Pura Samuan Tiga, Desa Adat Bedulu. Kadulurin antuk dasan krama istri ngigel sinambi ngiterin wewidangan pura ping 11 kalanturang antuk masiat sampian. Wayan Sunantara, Wakil Bendesa Pura Samuan Tiga maosang, masiat sampian maartos masiat nganggen sampian, sarana upacaranyane kabaos dangsil. Pamiletnyane taler kauningin pangayah khusus risampun nglintangin upacara khusus. Siat sampian berarti siat adalah perang, sampian berarti senjata yang dipergunakan. Siat sampian berarti kalau barang tentu sampian itu adalah sebuah nanti ada simbolis yang ada di atas dangsil. Jadinya apa? Sampian itu sebuah pemikiran, sebuah senjata pemikiran. Jadi siat sampian itu apa yang perlu kita siati dengan pemikiran dan kebijaksanaan kita. Ya, itu. Sudah barang tentu setelah, kenapa dilakukan 3 hari setelah karya? Jadinya itu merupakan bentuk puji syukur terhadap kita karena kita sudah mampu memerangi hal-hal yang bersifat negatif, hal-hal yang ada yang kita berpikir yang tidak baik, berbuat yang tidak baik dalam rangka untuk ngayah saat Ida Betara tersebut. Asapunika taler Gerrit Kamp, silih tunggil pamilet saking Amerika Serikat, kadaut antuk ngamiletin siat sampian nyabran warsa daweg dados pangayah ring Pura Samuan Tiga duk 1990. Sudah sejak kapan mamarekan? 90. Terus setiap tahun ikut? Tios masiat sampian taler kaedin antuk ngamargiang maplengkungan, inggih punika tari tombak olih nem diri pangayah parekan sane matetujon nyuciang buana agung tur buana alit. Siat sampian pinaka edan karya padudusan alit Pura Kahyangan Jagat Samuan Tiga sane kasineb ring tanggal 28 Mei 2025. Riasa, Bali TV.